Madihita Saluhuna. Horas Madihita Saluhutna. Tabongotima parpunguan bodari ujung tahun di bagasan Bornginon tapuji matu hatta maredehita sian bukuede nomor 10 ayat sada 2 dohot opat. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Hohomma hamu maradopon Tuhan Jehovah, ai jonok nama arini Jehovah na boloni, jonok namai, jala silu situtu doi ro, dinamulak tinogihoni Jehovah, akan terbuang sian sion, doson halak namarnipi dohita, gok parekelom ma ujui pamangata jala marolopolo, idama hatop do auro, tiop mana dihon waeng, asa unang adong nama buat tupalmi. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale amanami, amanit Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Betlehem, sai pinuji magoar muna badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuhatiuron, jala di padomu hodo hami, na holang hian sian ho, gabe saur muse dohot ho. Gok halalas ni roha dohami alani sai jalo maha mauleateo ni rohanami naung tinopot muhami marhite-hite anak mi. Amin. Tatangihon mapatik ni debata di parpunguan bodari ujung taonon imana tarsurat di 2 Petrus tolu ayat 10 tolu 114. Alai namai-mai madohita di langit nai baru dohot di tano nai baru inganan ni hati gorani hobartu baga-bagana. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Tatopo tima dosata tu debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, para si jala partaluk ni roha jala nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai se sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasaho kami dukon ni asini roham, hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai.
jala ibana do pardengganan taringo tu dosata, alai dada holan taringo tu dosata, dohot do taringo tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon madi debatana di gijang. Hatani debata epistel di parpunguan bodari ujung ni taunon tersurat di sada raja-raja walu ayat 54 sahatu ono puluh sada tajahama amar sori-sorin. Jadi dungsun ditangiakon Raja Salomo tu Jehovah saluhut tangiang dohot pangidoan odeng hehe maibana sian adopan nilanggatan ni Jehovah dohot sian namar singgangi dohot sian napi naherbang nai tangan na dopak banua gijang. Pinuji ma Jehovah naung mangalehon hasonangan tu bangso na Israel hobar tu sadok naung pinarbaganai dang adong tartinggal nanggo sadahata sian saluhut hatana na denggani naung pinabuana hian marhite sian si Musa na posonai. Sai ditaiti marohata tu ibana asamar parange hita di saluhut dalanna huhut mangaradoti akatonana dohot patikna dohot uhumna akka naung tinonahonna tu akka oputai. Asatung saluhut bangso ni tanoon manada paboa Jehovah do debata jaladukon ni ibana dang adong. Ido sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
taha tidak ko maha porsiautai, songon nahina tidak ko ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianto di parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanua toru, dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu sogot daging ni halak na umate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Amanginang tapai huti hutma sunggul-sunggul di parpunguata di bagasan bodarion. Na parjolo goarni parpunguata sadarion ima parpunguan bodari ujung tahun. Dohok topik di ibana ma hasangapon rodi saliling ni lelengna. Partangyangan pukul 00 WIB. Taingot ma patupahon partangyangan pukul 00 WIB di bagas tabe dung makuling giring-giring ni garejata anon tonga bornin. Napaupaton tahun naibar marsogot di hari Minggu tanggal 1 Januari 2020 Roma hita tu gareja tahun ima parmingguan bonani tahun masuk pukul sia 30 WIB na niuluhon ni opui eporus HKBP Padita Dr. Robinson butar-butar. Songonima sunggul-sunggul di parpunguata di bodarion tuhatama na mangaramoti hita. Nuaing tabigema berihni huriata na pinatol hasni Padita Resort HKBP Piaraja Padita Saur Hutagao Sarjana Teologi Pasatai Matikpi. Amang inang horas madihita. Tabigima barita jujur tahun berih HKBP Piaraja Resort Piaraja tahun 2022 pinasa ni Padita HKBP Resort Piaraja. Tamapa sahatot ta puji-pujian dohot hasangapon tutuhata Yesus Kristus Raja ni huriai na palwaco kita akar ruas nang naposona madalani ari-ari ningulu uhud marhobas patulus persuruan na tuhitabe taham latehodo pakobasion ni huriata dina pinatauna hita mamulus hamaolon hinorhon ni COVID-19 saha tutikion niantong dope rap mangulu hita dohot virus COVID-19 alai dang apala songon di tahun nasal puibe pangicobutna
Las rohata di upaya pamaretata manosoi hita ke masyarakat madohoti vaksinasi satu vaksin booster. Tarajumi do dalani dewata doi mangoding hita sian mara COVID-19 songon tangyang tak salilingon. Di tahun 2022 ditotopon iduk ni huriata HKBP do orientasi pakobasion hasadaun ni roha manang tahun kesehatan. Diigil orientasi pakobasionido asalam tuhit catna hasadaun ni roha diganup pakobasiota. Taham nateho donang pangaramotion ni debata tuhita mamolus mara lalo na masa di hari 1 Oktober 2022 nama korhon godang nasega bagas tabe fasilitas umum dohot gedung gereja. Gempa bumi 6,0 skala Richteri makorhon hatahuton di bagasan dirita. Di tonga-tonga ni hatahutoni lam gomos do hapor siauta marsigatung tu pangaramotio ni tu hatta. Di tingkat hatopan HKBP diigil do di bagasan taunon marhiti hasadaun ni roha pasidukon utang dana pensiun HKBP dohot patulucon sentralisasi keuangan HKBP. Hobartu laporan nyo puye porus HKBP di rapot MPS HKBP. Ni dohotan ni padita resota na di hari 5 sahat tu 7 Desember 2022. Nunga salesebe utang dana pensiun HKBP na si 147 miliari terhitung Desember 2022. Alani martopak maju hita kamanginang tu hurdiata HKBP laos madok moliate tu hatai nang makamonakon HKBP niuluhon ni opuye porus sian hagogotan na salilingon laos di bagasan tikyom makamanginang upasa tuhamu ruas ni HKBP Piaraja maulati godang situtu ala parsidoho dohita di bagasan na 2 tahunon marhite-hite na papung pilihan do gerakan 1000 laho rap paujukon hagugutan ni HKBP na di bagasan tahun-tahun salilingon. Tahalacon jala taulop podoi songon basa-basa na balgas ya di bata tu huriata HKBP marhite na rap marsiadu hita paujukon hamauloni. Marhite sinori godang pauno polo napon na di bulan Oktoberi nunga ditotopon huriata HKBP mamuka sada Januari 2020 nanaing si bongotata satu kinari pamasaon ma sentralisasi keuangan HKBP na manuhuk parbalajon sude pangulan nagotiki dohot pegawai na mareska kantor pusat di sadok HKBP dohot deba anggaran program kerja resort laho patuluconi situ hukon ni huria tu program sentralisasi ima 55% sian potensi parhepengon ni ganup huria tu pusat laho manuhu program resort distrik dohot hatopan ia potensi parhepengoni ima pilihan sada A, pilihan sada B, pilihan 2, pilihan pertangyangan, pilihan ibadah kategorial, pilihan pertupolon nanang pamas-masuon, pilihan ulau nabadia, pilihan ibadah kasual, hamlateon, perpuluhan, pilihan bulanan manang pilihan tahun. Marhite rapot resort di HKBP Resort Piaraja, nunga dipabangkit amang situa M Matondang, songon sekretaris bendahara resort, laho papungui, las manongos tu kantor pusat marhite virtual account. Di ulaun hasadaun ni roha, huriata HKBP Piaraja toktong di bagasan persitutuo do manupahi saluhudna ulaun hatopani. Secara khusus di huriata tapuka do pertikian tahun hasadaun ni rohaon lau pajongjong bagas dinas ni padita resort manggati bagas nang leling. Nunga sidung pembangunan bagasi jala diopoi iduk ni huriata. Songon sada huria namar panidangi tapatulus do nasa ulaun mamukas yang tingkat hatopan doho distrik tarlimobi huriata dalam lahu pahicaton ngolu partodion ni sude ruas ni huria rumang ni pakubasion
Na perjulu. Bona tahun kantor pusat HKBP tanggal 4 Januari 2022. Tadohoti do ulaun bona tahun kantor pusat HKBP di bagasan sataunon ni uluhon ni opue porus HKBP padita Dr. Robinson Butar-Butar. Rodo inata Menteri Sosial Republik Indonesia. Dohot amata Gubernur Sumatera Utara. Dohot rombongan tu ulauni. Macayuli ulauni mardalan. Napaduahon. Bona tahun HKBP Distrik 2 Silidung tanggal 10 Januari 2022. Ulaun bona tahun HKBP Distrik 2 Silidung dipatupa di Tuha putusan rapot huria dipatupa ma pesta parheon paropuan HKBP Peraja di Bagas Tauno las patulucon ulauni dipabangkit ma kepanitian songona terlampir. Rapat panitia pembangunan rumah dinas. Dung sidung dilantik pitor marapot do panitia pembangunan rumah dinas Padita Resort di konsistori. Lah manotopon na mangulahon manang teknis pembangunan ini dohot peletakan batu pertama. Marhitir rapoti ditotopon ma amang saud matondang pengusaha usaha dagang Delta manukangi bagasi jala ditotopon ma ulaun peletakan batu pertama di Patupa tanggal 22 Februari 2022. Pertangyangan perhalado do keluarga tanggal 7 Februari 2022. Ulau non nunga dengan mardalan di tahun nasalpu diuduti mamuse ulau nama cargaon di bagasan tahunon na dibuka di hari 7 Februari 2022. Sosialisasi bahaya COVID-19 tanggal 6 Februari 2022. Asal lama jamoto diri tapatupa donang ulaun sosialisasi bahaya COVID-19 tuaka parguru maka tidak kon hapor siaon. Ulau ini pinasahan di Departemen Diakonia HKBP. Pemberdayaan resolusi konflik tanggal 10 sampai 11 Februari 2022. Ulau non pinatupan di Departemen Koinonia HKBP di gedung Museum HKBP Sipaholon. Borhado amata Padita Resort madohoti ulau non. Pelantikan Kepala Departemen Marturia HKBP 20 Februari 2022. Di hari 10 sampai 10 Februari 2022 di Patupa HKBP do rapot MPS HKBP niuluhan ni opue porus HKBP imalah memilih Kepala Departemen Marturia HKBP lahu manguduti ulau ni amata Padita Kardi Simanjuntak Emin Nahinan. Marhiter rapoti terpilih do amata Padita Daniel Taruliasi Rahab MTH gabe Kepala Departemen Marturia HKBP di Patupa ma pelantikan nasida di Minggu 20 Februari 2022 di HKBP Peraja. Peletakan batu pertama pembangunan rumah dinas Padita Resort 22 Februari 2022. Patulusan rapor panitia di tanggal 2 Februari 2022 na salpu. Tapatu pada ulawan pelatikan batu pertama pembangunan rumah dinas Padita Resort niluan nyamata Padita Resort. Rodo amang preses HKBP Distrik 2 Silidung Tulauni Jalan Macedinggan Mardalan Uloni. Retret dohot pembinaan parhalado HKBP Peraja do keluarga di tanggal 21 Maret 2022. Di program HKBP di Dok Mount Family Gathering, namar lapatan kebersamaan songon sada keluarga. Laus tapake do pertikenon lah manabay perminatoan ni parhalado dohot keluarga marhiti haradeo niaka pembina dohot pembicara ima amata Padita Rain Justin Gultom MA Preses HKBP Distrik Pitu Samosir Padita Hasudungan Manalu STH Preses HKBP Distrik 2 Silidung dot amata Padita Saur Hutagaul STH Padita Resort HKBP Resort Peraja ulau ini di Patupa di Samosir. Sosialisasi virtual account sa distrik 21 Maret 2022. Ulau non di Patupa kantor pusat HKBP niuluhun yamang Sekretaris Jenderal HKBP Tuaka Bendahara Resort dohot Bendahara Huria sa distrik 2 Silidung. Ulau non dalam pamorangon sistem penyetoran tu hatopan. Borhak dosen huriat tahun amang Padita Resort situa Emma Tondang sebagai sekben dohot amang situa B Panjaitan Bendahara Huria. Dinggado Mardalan Uloni. Retret perguru maka tidakon hapor siaun 27 sampai 20 Maret 2022. Ulau non ima ulaun hasomalan di Huriata. Tuakan anaing maka tidakon hapor siaun nang madohoti perguruan satahun. Materi di ulau non gumodang tu refleksi diri dohot manada budaya habatahon.
Ulau non di patupa di Pulau Samosir. Ulaun maka tidakon haporsiaon 10 April 2022. Ulau non di patupa tuaka yana kota nang mamolus perguruan di bagasan tahun ajaran 2021-2022. Torokna pitu puluh walu halak. Dinggado mardalan ulau ni mariti parminggunan ni uluhan nyamang padita asudunga manalu STH Preses HKBP Distrik 2 Selidong. Parheheon parupuan HKBP Peraja 10 sampai 24 April 2022. Tahalat codo partureni ulaun pesta parheheon parupuan HKBP Peraja marhiti pakobasion ni panitia ni uluhan ni inang tioman boru aritonang. Ragam dua kaulaun di patupa isarani ceramah taringo tu hasadaw ni roha di tonga-tonga ni keluarga na pinasa ni opubor we porus opung Sri M Borus Matupang M Hum. Kegiatan perlombaan kerohanian seni dohot jalan santai kunjungan tu hepata laos pasta pasa do bakti paskah tu hepata dohot pesta puncak di hari Minggu 24 April 2022 niuluhan nyamang padita resota mace uli jala ribur do ulau ni jala sahat tu narap marsi panganon rodo inang pardihutan ni bupati tu ulau ni jala pasa tupak gudangna 10 juta rupiah. Pemberdayaan para mentor calon pelayan 5 sampai 6 Mei 2022. Ulau non di patupa tu akapadita resort nadong calon pelayan di resort Niobasanna. Borhat doa mata padita resort tamadohoti ulau non pinatupa ni Biro Pembinaan HKBP. Pembubaran panitia pesta pariang parupuan HKBP. Ulau non di patupa sohon pertanggungjawaban di panitia naung sidung makobasi ulau na pinasaha tunasida. Mace dinggado laporan pertanggungjawaban ni di patupa nasida jala di pasak nasida do hepeng saldo sian ulau ni tu ria godang na 34.185.000 rupiah. Ibadah paborhaton pasikola lahu menghadapi ujian 10 April 2022. Ulau non di patupa songon tanggung jawab ni huria manangnya kona kedak danak pasikola lahu madohoti ujian dalam maca dinggado mardalan ulau ni di bagasan las ni roha. Sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP 10 Mei 2022. Ulau non di patupa di HKBP Pandan Sibolga dalam ni huriata HKBP Hatopan patu doson sentralisasi keuangan HKBP ni dohotan ni 6 distrik di wilayah Tapanuli Raya. Borhak dosen huriata amang guru hotua sinaga, situa M Matondang, situa B Panjaitan, situa PPP Lumban Tobing, jala Macaringgado Mardalan uloni. Pesta olop-olop 150 tahun HKBP Peraja tanggal 22 Mei 2022. Ulau non di patupa songon dalata madok mauliate di Pangaramotion ni debata di perdalanan ni huriana HKBP Peraja saliling 150 tahun. Maca riburdo ulau ni uluhon ni opue porus HKBP padita Dr. Robinson butar-butar. Rodo di ulau ni panggonggomita imamang bupati Kabupaten Tapanuli Utara do robongan Laos Manupahi ulau ni. Torop ni nama dohoti ulau ni lebih hurang 1.500 salak laos di paupuk do ulau ni tu pesta pembangunan bagas ni padita resort. Maboan silua nabedo sudi ruas ni huria laos marsiadu pahepe kocak. Tupak natar papungu sian ulau ni tu pembangunan bagas ni padita resort ima 330 juta rupiah. Tahalat codo pangurupian ni opui na mandas dasi akan naburju di duru ni HKBP Peraja jalan asida pe marsiadu do manupahi marhiti opui. Na pa 22 on verifikasi distrik 30 Mei 2022. Hobartu program ni HKBP Distrik 2 Selidong. Patupao do pinomat 2 kali verifikasi keuangan sa distrik. Ni hobasa ni preses MPSD do pegawai na mangula di kantor distrik. Tado hoti do ulau non namaringanan di HKBP Parbubu. Pembinaan Parhalado HKBP Betesda Sitaka 14 Juni 2022. Dalam pahicatong parbinotoan do hatawon nya ka Parhalado marhowas di HKBP Betesda Sitaka di patupa mangpadita resort do ulaon pembinaan tunasida. Pasa tohonan situa di HKBP Betesda Sitaka 10 Juni 2022. Ulaon pasa tohonan situan
di batu-batu 2 halak naung madalani 2 tahun masa persejaran situa dohok naung pinarbo halan ni amang padita resort. Pembinaan calon situa HKBP Peraja 20 Juni 2022. Ulau non di patu-patu sudia ka calon situa naung di pabangkit sian ganup lingkungan. Patu paon ma ulaun sisongonon sehali sabulan saliling na 2 tahun masa persejaran situa. Jambore anak sekolah minggu 23 26 Juni 2022. Ulau non di patupa Departemen Koinonia HKBP marhite biro sekolah minggu. Borhak dosian huriata 10 halak danak sekolah minggu ni donganan ni sahalak guru sekolah minggu imasi Kartika boru si Tanggang. Rapat evaluasi perhalado HKBP Peraja 30 Juni 2022. Ulau non di patupa lahu patupa evaluasi Pakobasion itap ni 6 bulan pardalan ni pakobasion ni huriata ni uluhon ni amang padita resort. Marhite ulaun evaluasion binoto ma hatauon dohot potensi ni huriata diaka pakobasion. Parheon dak danang sekolah minggu HKBP Peraja 14/1/17 Juli 2022. Ulau non di patupan laho pahit catom partaudion ni akadak danak sekolah minggu. Marhitia ka ulau nama rumang perlombaan do pembinaan bidang olahraga seni dohot kerohanian. Maca libur do ulau ni jala patarlas ni rohani dak danaki madohotisa sahat tu pesta puncak. Kemah Pemuda HKBP dan Kemah Pemuda Kebangsaan 21-24 Juli 2022. Ulau non di patupa HKBP marhite Departemen Koinonia HKBP di Perkampungan Jetun Silangit. Borhak dosian huriat tahun sirici Manalu dohot Karina boru lumban tobing madohoti ulau ni. Pangebatyon ni huriat tu HKBP Janjang Kola di hari Minggu 10 Juli 2022. Borhak dosian huriat tapungan ama Maranata lau madohoti pesta jubileum 150 tahun huria HKBP Janjang Kola. Paborhat situa pensiun 24 Juli 2022. Di hari Minggu 24 Juli 2022 di patupa huriata do ulan paborhat situa Johnny Hutapea lau pensiun sian ulan situaun domu tu aturan peraturan HKBP di nonggok umur nasida 65 tahun. Sinode HKBP Distrik 2 Silidung 27 Juli 2022. Di hari 27 Juli 2022 di patupa huriata HKBP Distrik 2 Silidung do ulan sinode distrik manomunom sinode godang napa ono pulo nopon dohot agenda tunggal amandemen aturan peraturan HKBP. Ulau ni dipatupa di HKBP si Pahutar borhak dosian resort Peraja madohoti sinode. Pesta Gotilon dohot peresmian bagas ni padita resort tanggal 28 Agustus 2022. Di hari Minggu tanggal 28 Agustus 2022 di patupa huriata do ulaun pesta Gotilon parhitiata madok moliate di panarihono ni debata marhiti aka ulota. Ulau ni di paupuk tu pesta peresmian bagas ni padita resort naung sidung di pauli. Tahalat do proses pembangunan ni ditikin na relatif atau marhiti na tinukangan na pinajolo ni amang saud matondang. Saha tutikyon si pasatot tadope sisa pembangunan na sosikop dope tagarar marhiti na mencicil sian pilang kantong keempat ganuk minggu. Jala pasatot tadope sia 10 juta rupiah noai jala tahirim di bulan Maret 2020 boy mai tuntas tapasahat si sia 10 juta. Pasahat tohonan padita tanggal 14 Agustus 2022. Di hari Minggu 14 Agustus 2022 di patupa huriata HKBP do ulaun pasahat tohonan hapadi tahun 20 halak calon padita ni uluhon ni opuye porus HKBP padita Dr. Robinson Butar-Butar. Retreat sekolah minggu dohot guru sekolah minggu 26-1-27 Agustus 2022. Di hari 26-1-27 Agustus 2022 di paborat huriata doa kedak danak sekolah minggu tu Samosir laho retreat doa pembinaan ni uluhon ni inang Bible Pro RT Lebor Senturi dohot inang Jakones Tama boru Sihotang. Pasahat tohonan guru huria Bible Pro Jakones 10 September 2022. Di hari Minggu 10 September 2022 di patupa huriata HKBP do pasahat tohonan guru huria Bible Pro Jakones ni uluhon ni opui por HKBP
Padita Dr. Robinson Butar-Butar. Rapat MPS HKBP 10/1-21 September 2022. Di hari 10/1-21 September 2022 di Patupa Huriata do HKBP do ulaun rapat MPS HKBP ni uluan nyo pipor sa HKBP di gedung Raja Pontas di Batobing. Borhat do amang padita resota madohoti rapoti sa anggota MPS HKBP. Pembinaan padita do keluarga tanggal 26-27 September 2022. Hobartu program Hasadaun ni Roha di Huriata HKBP di hari 26/1-27 September 2022 di Patupa HKBP Distrik 2 Silidung do ulaun pembinaan tuaka padita do keluarga sa distrik di Samosir. Paborhat sintua pensiun tanggal 10 Oktober 2022 di hari Minggu 10 Oktober 2022 di Patupa Huriata do ulaun paborhat situa o situmeang lau pensiun sian ulau na situaun hobar tu aturan do peraturan HKBP di nangko umur nasida 55 tahun. Sinode godang HKBP napa 26 di hari 24/1-27 Oktober 2022 di Patupa Huriata di hari 26 Juni 2022. Penguan Ama Immanuel Borhat tu HKBP Sinaga Uruk Resort Sinaga Uruk Distrik Pitu Samosir di hari 31 Juli 2022. Punguan Ina Kamis Borhat tu HKBP Sosor Tabok Resort Simanulang di hari 4 September 2022. Punguan Ama Maranata Borhat tu HKBP Sibide Resort Sitorang Distrik Opat Toba. Punguan Ina Deborah Borhat tu HKBP Tanda Rabun Resort Simarmata tanggal 25 September 2022 songoninang punguan kor lingkungan Efesus tu HKBP Poryaha Resort Sibulga Tulu. Tamu Huria nanidok na tamu Huria imaka punguan naro mangebati Huriata HKBP Piraja adong walu punguan naro mangebati Huriata di bagasan taunon di hari 27 Februari 2022 ima NHKBP sian HKBP Immanuel Seebo Resort Indragiri Air Molek Distrik 22 Riau di hari 1 Mei 2022 Parhado HKBP Jambi di hari walu Mei 2022 Padon Suara Silindung Eklesia Khoir Dohot NHKBP sian HKBP Hatopan Distrik 10 Medan Aceh. Di hari 6 Juni 2022 punguan Ina HKBP Damai Pematang Siantar. Di hari 10 Juni 2022 punguan Ina HKBP Palas Resort Philadelphia Distrik 22 Riau Pesisir. Di hari 10 September 2022 punguan Ina Glory sian HKBP Fajar Resort Labu Baru Distrik 20 Riau. Di hari 25 September 2022 NHKBP Sibuluan Resort Sibuluan Distrik Sia Sibulga. Pesta Natal di Huriata. Di bulan Desember 2022 maca libur dua ka rumang ni pesta Natal na di Patupa di Garijata. HKBP Peraja senaka lembaga dohot instansi na meragam. Mardalan dohot ninggado nang aka Natal kategorial di Huriata isarana Natal dana sekolah minggu di lingkungan Pakobasyon sekolah minggu. Natal sekolah minggu lingkungan Sinai di Patupa di hari 10 Desember 2022. Natal anak sekolah minggu lingkungan Sion di Patupa di hari 12 Desember 2022. Natal anak sekolah minggu di lingkungan Mensen Bethesda di Patupa di hari 10 Desember 2022. Natal anak sekolah minggu lingkungan Peraja di Patupa di hari 10 Desember 2022. Natal anak sekolah minggu lingkungan Judika di Patupa di hari 20 Desember 2022. Natal Parguru Malu atau non di Patupa di hari 14 Desember 2022 di Panti Karya Hepata. Rabdo Parguru Maluata makalacon ari Natal rabdo pangisi ni Panti Karya Hepatai uhud pasahat bakti Natal tunasida. Natal lansia di Patupa di hari 21 Desember 2022 uhud pasahat bingkisan tuaka ruas ni Huria naung lansia. Natal gabungan ama dohot ina di Patupa di hari 22 Desember 2022. Natal napo sebulung di Patupa di hari 20 Desember 2022 di HKBP Bethesda Sitaka. Laos pasahat bantuan 100 sak simin. Songon bantuan aksi Natal napo sebulung ta mengurupi proses pembangunan gereja HKBP Bethesda Sitaka natongon mardalan dope sahat tunwain. Natal tuaka ruas namar sahid menahun
dipatupa di hari 27 Desember 2022. Ulau non dipatupa di ganup bagas ni ruas tai ni hobasa ni sude pangulan nago tiki dohot situa lingkungan. Bakti Natal di bagasan tahunon mamu kami buat pen sada saat tuat pen paupaton tapatu pada pengumpulan akasilua na arga na pinasa ni ruas na marhatauan pasahaton isara ni boras gula minyak goreng si pasahaton tu ruas na makarikoton manang sia-sian sia tonga-tonga ni huriata di pasahat mai di hari 26 Desember 2022 dung sipul parmingguon. Statistik ni huriata di tahun 2022 torop ni ruas ama sia 180 halak ina 1000 halak naposo bawa 470 naposo boru 450 dak danak bawa 565 dak danak boru 725 penguma sude ruas ni huriata HKBP Raja 4150 halak. Ruas nataba di bagasan tahunon ama 12 ina 10 sada naposo bawa 10 sada naposo boru 10 sada pungu sude 45 halak. Ruas napida ama 6 halak ina sia halak naposo bawa 2 halak naposo boru 2 halak pungu sude 10 sia halak. Dak danak nasorang dak danak bawa 24 halak dak danak boru 16 halak pungu sude 40 halak. Na tardidi dak danak bawa 20 sada halak dak danak boru 15 halak pungu sude 36 halak. Nahona RPP ama 2 halak ina 2 halak naposo bawa 5 halak naposo boru 6 halak pungu sude 15 halak. Ruas nang dijakom mulak ama 2 halak ina 2 halak pungu 4 halak. Na makatidakon haporsyaon naposo boru 40 sada halak naposo bawa 40 halak pungu sude 80 sada halak. Namar hasohotan 30 sia halak. Namoding ama 14 ina 10 sia halak naposo bawa sahalak naposo boru sahalak dak danak bawa sahalak dak danak boru sahalak pungu sude 37 halak. Ulau ni padita resok di duru ni pakobastion ni huria HKBP Resok Peraja na parjolo manguluhon rapor-rapor Badan Kerjasama Tergereja Tapanuli Utara mengurus Badan Hukum BKG Tapanuli Utara mandohotir rapor MPS HKBP mangalehon materi pembinaan Parhalado HKBP Resok dan Jangkola melantik pengurus BKG Kecamatan C Tapanuli Utara mangojakon padita HKBP Resok Tarutung Kota mangojakon padita HKBP Resok Sipahutar mangojakon padita fungsional HKBP Piana Jagar mangojakon uluan huria HKBP Huta Gurgur Partangga. Songoni majolo barita pakobasion batajur tahun nang mardalan di bagasan nasa tahunon akup ni ulaun rutinitas isarana permingguan pertangyangan patanakon hatani debata tu aka kategorial perguruan sekolah minggu madulo namar sahid mangapuli patupolhon pasahat pasu-pasu pabagacon mangopoi bagas ni ruas pasahat ulau nabadiat namar sahid mananom namoding sermon parhalado sermon guru sekolah minggu koordinasi pelayan ganup ari di ibadah pagi rutinitas kantor mananam namoding dohot godang nari dope ulon rutin na mungkin dang boy sikop tarpajojor mau liate madi Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai tatap ma nuaing orientasi pakobasion 2020 tahun profesionalisme laos tatamutomu ma pelaksanaan sentralisasi keuangan HKBP mamuka sada Januari 2020 tatangyakon ma asa mardalan ulau namace argai di bagasan Lasni Roha disude aka haurangan di pakobasion hinorhonnya ka keterbatasan namaragami ditikyon hamwa kamang inang mangidom maaf hami disude aka haurangan ni masih tangyangan mahita asalam tuda sipna pakobasion di huriata tu tahun naro Tuhatta Yesus Kristus si paluaima nama masu-masu hita saluhna selamat hari Natal tabongoti ma tahun 2020 di bagasan pos ni Roha mangasahon pangaramotion ni Tuhani horas ma di hita saluhna Pea Raja 31 Desember 2022
Padita Resort, Padita Saur Huta Gaul Sarjana Teologi. Mauliati ma di Tuhata. Pinasahan ma laporan keuangan Tuamang Bendahara Huria. Horos madihita kamanginang molo laporan keuangan naboy upasahat nami di Bagasan Bason molo rekapitulasi uang masuk setiap minggu tadi tikot doa kamanginang songoni nang pemasukan anggaran dot realisasi ketercapaian boy doi tabe dengan non di papan pengumuman nadong di dua tempat di Jolo doho di Sabulah Bira. Nah pola patorang nami akan manginang saluhutna keuangan na masuk di Bagasan serta Bulunon ala setiap minggu dari tiko doang masuk doang haluar dohot kegunaan na dipakai di Huriata KBP Raja di Bagasan serta Bulunon. Alai hujahau kami ma berita acara pemeriksaan kas KBP Raja Resort Raja Tarutu. Nah, pinatupani badan audit rekapitulasi ma nabu kami di Bagasan Opason. Pada hari ini Jumat tanggal 30 bulan Desember tahun 2022, tim audit HKBP Resort Raja telah melakukan pemeriksaan pembukuan HKBP Raja terhitung tanggal 1 Januari 2022 1 Desember 2022 dengan keadaan sebagai berikut. Nah, para julu keuangan Huria, saldo awal di sada Januari 2022 102.430.356 rupiah. Nah, masuk mulai sada Januari sada 1 tanggal 31 Desember 2022 1.595.250 rupiah. Jumlah masuk saluhutna saldo awal doh na masuk 1.266.025.606 rupiah. Uang haluar mulai Januari 1 Desember 2022 1.138.734.005 rupiah. Marsaldo Mahuria akhir di tanggal 31 Desember 2022 127.291.601 rupiah. Diakoni Huria saldo awal 1.751.000. Masuk Januari 1 Desember 2022 ono pulusia juta 21.500 rupiah. Jumlah masuk saluhutna 70.772.500 rupiah. Haluar Januari 1 Desember ono 10.100.000 rupiah. Saldo diakonia 10.672.500 rupiah. Saldo pembangunan rutin saldo awal 12.722.500 rupiah. Masuk Januari sampai dengan 31 Desember 2022 40.010.000 rupiah. Jumlah masuk ono 10.722.500 rupiah. Keluar Januari 1 Desember 2022 44.431.000 rupiah. Saldo akhir pembangunan rutin 16.301.500 rupiah.
pusat saldo awal 51 juta 782 ribu rupiah. Masuk Januari 1 Desember 2022 204 juta 472.500 rupiah. Jumlah masuk 215 juta 854.500 rupiah. Setorat pusat saluhutna 215 juta 821.750 rupiah. Saldo akhir tu pusat nasohona setor 22.750 rupiah. Saldo sudah tertinggal di rekening dana huria di 2 rekening, sada di BNI, saranai di Bank Sumut. Songanima berita perhepengon di Huria HKBP Piaraja tahun 2022. Diperiksa bendahara Huria Situa B Panjaitan SPDMM amanami Padita Resort HKBP Piaraja Padita Saur Hutagaul STH. Tim audit Situa TP Simare-Mare SE ditandatangani anggota I Sidahuruk ST. Para tahun Situa PBP Lubatobing, Situa M Simorakir, Situa P Lubatobing ditandatangani. Songonima berita parhepengon ni Huriata. Molo tentang pembangunan rumah dinas, kebetulan amanami sekretaris kurang pit nasi dalam jahon, tong dua dong dibalik naik di dina ditutup tai, pujau kami sepintas. Nah masuk tu pembangunan rumah dinas 520.655.000 rupiah. Di setor mai tu pemborong tu Amang Delta 510 juta rupiah. Molo tender tahian, tender ni pembangunan rumah dinasi 550 juta rupiah. Alai dung merdala pembangunan ni ala hobar tu keadaan ni bangunan do taka lampu-lampu gabi bertambah ma 57 juta rupiah. Jadi hobar tu pembangunan ni dibutuhkan ma biaya 600 juta rupiah. Naung disetor tu pemborong 510 juta rupiah. Jadi hobar tu nakin brih na pinatupa ni amata Padita Resort si pikirat rope sia puluh tolu juta naik tu tahun 2020 tolu nang pe nang sirung pembangunan rumah dinasi jalanunga sikop ditempati Amang Padita Resort. Ketua Pembangunan David Lubatobing, Bendahara Situa TP Simare-Mare SE, Pendeta Resort Padita Saur Hutagaul STH ditandatangani dan distempel. Songoni penaboy upasatami berita parhepengon ni Huria do pembangunan rumah dinas molo tungadonga kamenang na hurang lebih di nahupasatami boy do hitamuse makatai mana manukun tu konsistori mana langsung tu kami bendahara songoni nang naung hubay kami di naung di Tatiuk B songoni na dong di papan pembangunan di papan dan di luar dohot di samping gerejata songoni marhite tikting naung tapatupa di setiap minggu. Songoni mana boy hupasa tami ora semadi hitaka amang inang. Nuaing sahat mahita tu acara nomor 10 tolu madokata sian utusan ruas ama upasatami matu amang opu pangeran Lubatobing tikido tinganan uparadehami.
ada orang so binasata atau tidak selalu nak tu huriata sia surya ka ama parbumu nang nasian lingkungan pe molo hausa diri dituru situ agabe madokata sian kita utusan ras ama naraku panulubi mamu mau lihat ma di panulubi muna na hormati hami jalan aina orongan berkami tonga-tonga nami ro opui porus agabe perak ro sabta suribada amang sekretaris jenderal na binar sanggapan tongi nang amanami pardita resort do cerita hamu perhaleru di tonga-tonga ni huriata agabe perajaun lasongoni na hupar sangapi ami jalan aina orongan huber kami ter naniero mananggurang do sian aka pangarato yan akon ni ruas nuret tao na tongon marminggu naing rap do tidak seruk na di tonga-tonga ni kuriat taon perjulu do naima sian mewakili suri amar di tonga-tonga ni HKBP Raja perjulu selamat hari pesta menjelang tahun baru 2020 horas marita saluna amanami dumobi uluan ni uriat tadi HKBP Rajaon kami sendiri sebagai pribadi macelas torohanami di pakubasio bunara do suri perhalero di tonga-tonga ni uriat HKBP Rajaon tariero hinauli ni parsauran na salilingon tariero isian akka pembangunan do takka ditiki parbujon akka pertangyangan di lingkungan na pinatupan ni uriata huber kami berkembang do alania hai alado kekompakan disuri perhalaro lasoni na kekompakan ni uluan ni huriai amang perito tagaul rap do takaruas mana piga-piga nyantak suri boy kompak na sida ala terbatas do jangkauan ni pedalanion alai huber kami doi satu ulup sauduran tutup tak do tamu ka perhalaro di tonga-tonga ni huriata atong doron nami ma apala di mona ni apala di ujung ni taonon agiat masuri aka nauli naringgan namang nangunyulemuna di tonga-tonga ni huriata HKBP Rajaon lam lubi dumasi musepak kubasi muna tu tahun-tahun berikutnya ala ruas ni huria do hami diamak kamanami pangarap tonami dibagi hamu nak keringat sungut dia memang anggo pembangunan ni terus do mardalan di huriata HKBP Rajaon molhoro ko penakingan do bagi sampai marutang do besi bultul juta nae dang namar mutung utami si alai sapal nang roha wakka yanak kon manak pangarat to kamanami saluat perserakani urub jauh mahami akka ruas na tinggal di Rajaon boy may radapot tianak ka makiti hamu wakka situa lingkungan madapoton na sida dang naman dokon na sumargugo ruas ni HKBP Raja macam margugo do alai simulai diberi kamu tu gereja tahun direhab nah sampai pola menelan biaya sampai hampir 2 miliar selesai doi jelah habel gaun ni rohani HKBP Raja juga rima sangat getung di kopiti memang bui maronon semrot tiado alai basaru di bata jala di urubi do huriata HKBP Raja atora sokobit nunga sikop nang di ojak nang di resmi hokiat doi di marhite opui purus sebelum ni opui purus nuai aliala ni covid gabe tergantung mai las kisah terima mana sida di resmi hon irban horok kun nakinga dihamu kamanami bama kahabi na tinggal di 2 tahun urupiah mami kamang asal lamar bungaran huriat HKBP songon sabungan ni sadok HKBP di sadok portivion imaharapan nami pos marwamu ako di taresok nami tak pura jadi utak tay margu mamu nagampang doi aku sapi ulam marit ngawelek-elek akan amanami pangarato itu ngatongan di huriat tahun lama urupi hida tok kadik-kadik nero ala niro naima tu hatta mamaduan hita mamulus tahun di pataripar hita di bagasan ahipason tu tahun baru tahun na sota boto pe manangaha si dalanata alai
pos marwata moro di batata patujulu pasti naring kedo dawat tita duakka tikinero margugu mahamu akka manami ilmu ka pangarat to di pas di bata hamu dia kapadana namuna multu mulak itu ka pangarat tuani saya di bata mana madungani dohot mana baidu pe akka pasu-pasu tabani nau karong jinalong muna horas mamu saluna horas ma nang kami tuas ni piaraja botima mau lihat emak diamang opu pangeran lubatobing tauduti mamuse madokata sian utusan ruas ina upasatami tu inang opu anugerah boru simajutak tikido hotinganan barade hamid Horas marhita salutna. Selamat Natal. Dohot menyambut tahun baru Nanayang Jalota anon di pukul 00 tengah borengen tahun 2020. No hormat kami Opuye Porus amang pendeta butar-butar dohot inang opung buru dohot sudah keluarga. Nah persahabat kami amang padita risaut dohot amang padita sematupang nasi anak kantor pusat. Nah warga kami aka amang paralado guru huria Bible Pro dohot inang padita lupa padita inang butar-butar dohot keluarga dohot inang diakones na mangulan na tuktong makubasi di Uria HKBP Piarazao macai uli do pakubasi muna amang padita resort do sudah akka parhalero na adong di Piarazao lama nugunugu hami ruas budang do likuliku na macai mau dia do pihamu mga do pihami ruason alai adong do na macai burju adong na macai dang diliar rohana alai di pangaloyo munai tari do yamang termasuk maditiki COVID na tongtong peduli hamuna makubel si hami ruas na tongtong dibet kamuna vaksinasi laho mangalian kesehatan tu hami ruas dinaromu se makudur haporseaun imagem pabumi na diarena salpu sampai do di teras sami modum alayang gua makpatita lah petu motor di teleponi dua karuas na sangat peduli macet lah seruh amak padita resort so na sa diri ngomay belu jalan ngalan siya di telepon langsung doa sian motor nai siya do na buruin siya do amak padita ni ala siya na dia la seruh aku dia amak padita resort itu di mana mo siya menyemangati ruas ahape masa di ngulukon Tuhan menjaga ho olo Tuhan ho menjaga kami inna kalai rode lukku jadi macet las doruhak mamer kita ruas ini huria ke Piaraja terlui madihamu amanami inanami ya nakon nami narosya pangaratuan do takapopunami na binuamuna asa marlas ni roh hamuna rap do tami di bona ni pasogiton macet las suruh amang dia ramut itu kamu narosya nak kalua perserakani betul-betul kami di bona pasogit kami pe lasier roh nami mulai ngotami do akan masa nasalpui nang niripu be na nagabi bohita pa Jepang alana di masa ni kopi pena holan mate les burung ni dia tano podo sunang boy berengon di gempa muse dang boy masih tikiran ala duk pa Jepang masih jalangan mak menyemangati rohaniba ala terlebih ma perhala ni huria na sia Piarazao amak padita resort ama inang padita butar-butar dot inang Bible Pro na totong menyemangati sian berita naulin na binan nasida di HP pos raminang bertanya kita ramutan itu hani do hita toho matutu
nunga jongjong bahitan main di pitu ni tahun baru tahun 2020 tokinna jal otamai marla siro mahita majalo tahun 2020 jala salut akka pangalaho akana tapi kiri di tahun 2022 tahun naburuki tinggal mai unang matari per tahun na baru jala tapuji matuhatan malion dihita hai pason songon topik ni acara tadi bornginon nakki di imana mahasangapon dota mulian rodi saliling-lilingna tapasanga matuhani dinguluta jala tengok matotong hatani tuanya madok sejumulu malului hamo rajani debata dota digoranna dungi tabononda nona sa ordeng tuhamuna molo talului do rajani debata do hati uranna pasti leononda dona sanarikot dihita cualuhna ondeng iku pasaton na tuhita jadi selamat menyambut tahun 2020 maita di jam 00 tungabor nginanno jala tahun para siniroha madihita tahun 10 tahun la siniroha tahun persaudaraan madihita di mana pasu doka akayana kota nari pengaratuan sona dokon ni amang naking utusan ruwes dia ka situ lingkungan di naro aka pengaratu mungkin boy do tutu topoton naside dia ka utang dope menang marutang be aka hamil tua muna dang dah coba haminian alai menang marutang be kana tua muna di Huriaon ai ngabali gahian pembangunan nami di Huriaon sono magarejon sampai 2M begitu hebat do begitu peduli do amang sidur amang padita nang hami ruas manupayon asaboy uli gereja tam sada gereja sabungan di HKBP jali maca uli do panupayonnya karuas nang akan naboy siok soni mo rumah dinas pendeta resort nga adong kantor huria jadi maca uli do sudah di semangati para lanu nurata do uluan nuriata sadala do nasida jala satahi satia songon agor ni tahun di kesetia do na tarida pembangunan ni do parohani jadi ulagi mamasokon dihita selamat hari Natal dan menyongsong tahun baru 2020 tolu madihita saluna Horas Butima. Ulate mak di nang opo anugerah tauduti mamuse madokata ma sian utusan di pangarato upasata mematu amang nabi tubulu tikiro tinganan pasata Selup di dongan pangarato tungau penang utusan di jolon noksi sada hata maitate oleh ate ma di tuata oleh ate di nawar-mati kami di opong Eporus beserta keluarga suak songinang yang padita lo taka parhalado guru huria do bibel pro suak songoni amanami nanami do takkan aposo oras marita salutna puji Tuhan ate 2 tahun kita dilanda covid gudang mungkin siatongan-tongan keluarga ta kehilangan sanak saudara teh alai basaru tuani buhi ta lepas sian persahitoni jala di tahun odo bebas kami mulak pangarato tubona basogit matai go mau lihat itu tatu tuan itu jadi di amang lihat kami do nakaning di ca amang pedita nunga lunasin na dana pensiun teh sudah ibu tohami do berjibaku do opong Eporus babu pungoni ibu tohami do di Jakarta pe opong macelo jado teh jadi anggia ma bargu opong manguluon aga bebena bolonon tujulanon siat-siat opong ate jala
atas nama pribadi tong do melihat itu pung karena tiki membangun gereja kami agak bibi Cemanggis rodo pungon mangami do di gereja kami babungot dana deh jadi macelas roa oleh ti urang ngupung sok ni nuaing kami neng membangun pengadaan rumah dinas pendeta fungsional deh mulu boy ropuk tu Jakarta mampir pusiopung dua gabi Cemanggis karena macai berbeda dua teh mulu ro opung eporus semangat ni ruasi membara lo jadi pos roha asal boy tong utor kami di bagasar tahun rumah dinas di pendeta fungsional kami jadi tuaka dong apa karato tengok ma hutat tahun alana ngabacay daw hita tinggal siap partu bado parupang jadi muluboy toka dong apa karato tahliam maruhata pature hutat tahun suak-suak non akan aboso na ng mga rato Panginoon namin itong dingot be utataw na de sanggiat buhay maju songon toba do tubangan jadi dangdajang bedohonon selamat hari Natal kita sudah menjelang tahun baru 2023 Tuhan Yesus memberkati oras mari mulai tema dia mang nabi tugulu taudu tema muse madokata ma mewakili sian parhalado upasata mematua mang situa PPP Lubatobing Horas Maula tema tapasahat tu amat tanah martua debata di holong ni rohana sah berita boy marpungu di bagasan hai pasok kita apalagi tikyon nah holong yami opu eporus songon inang eporus nang keluarga saluhna jamang pendeta resort HKBP Piaraja dohot bangulan nagok na adong dihurat HKBP Piaraja songoninang di amang padita nami nanek pasahat to barita nauli dihita di baga sabornginon nang ruas ni huria HKBP saluh na adong di Piaraja secara khusus diama nami inanami pangaratto ni huriatta HKBP Piaraja narap hita di bagasan bornginon makkamulatehon pasu-pasu ni tuhata naptajalo sada tahalas sodo songodi holong ni rohani debata jakka namasa jakka rinok salpu dangbui hita sampai songno bebas na di akka COVID-19 jakka rinang lewati na maban hita tahutan mabiar alai sialas sonot taro tu pamaretata melalui amat presiden natari bahwa PPKM telah dicabut di seluruh Indonesia. Las dorhat tesi. Alai kita juga harus merasa ketakutan. Ala memang COVID-19 tetap dope niat di tengah-tengah tak. Jadi diharap dope itu hita naso vaksin ya tetaplah vaksin dulu. Jala tetap terjaga protokol kesehatan asa unang hita gabe hona diakka sahiti. Ngatakas na kita bege songod dia laporan jujur tahun ni huriatta. Ima akka program-program nang mardala di tongani hurion. Boy juk paksi songoni marhite akka hasadaw doi. Dia kaparhalado pangulan nagok songoninang akasitua songoninang ruas ni huriatta saluhna molodak adok kasadaw
dang jupata songedia mabelas roha di tongani huriau. Alai hamisian perhalaroni huria HKBP Piaraja. Mangidohod dope tu saluhukna ruas ni HKBP. Di tahun 2020 sesuai dohok program kerja nak tarapoton na di bulan Desemberi, itu harus kita lakukan, kita laksanakan songedia lapa bangkiton akka hapor syardok semangat ni ruas ni huria HKBP Piaraja. Mendak tolak nami mangulahoni akka mangdoh tamuinang anggo sumarhite rapita salu na dohok ruas. Jalapos dorohanami tarlumobi diaka anak ratoni huria HKBP Piaraja memang ngagudang akka pembangunan na taulahod di tongani HKBP Piaraja. Jalan na terakhir ima pembangunan rumah dinas ni Padita Resort. Jala au yakid daw di baga sabor nginom songon nedok nedetai ia aik satetek nawatik doi molo say manetek mangalat tapi jala pos dorwaku nang dihita salhuk na ruas ni huria nang akka manami inanami pangaratto narapitan yang ditikyon ikon nama siurupan mahita nian asa anggiat amak Padita Resope di baga sa sonang ni rohay bana boy mangingani bagasi ayarong duhata ni Padita Resort songono ay mada buharo bay no renge mo dumisiati ay marutang do hita tu pemborong ini na alai nakinga jelas mudah-mudahan marhite perpungat tahun boy nian arong akka bantuan-bantuan sakita dohot akka si bainotta asa marhite honi di bagasan hasonangan dok las niroha amak Padita mangingani bagas naung di tempatan nasida sonari di bagasan tikyon tokenai marsirang mahita dohok tahun 2022 tamasuki tahun 2023 Indonesia menyatakan krisis ekonomi tahun 2023 akan menimpa Indonesia. Dan bukan hanya Indonesia saja, alai beberapa negara besar akan mengalami krisis ekonomi. Alai anggohita na di bona pasogi do na di pangaratoan na ruas ni HKBP do takka dongatte. Jangan pernah takut, jangan pernah resah. Molo hita tetap berpedoman dan minta kekuatan kepada Tuhan. Hapina taulay makkorona kapasu-pasu do dihitai makkorolas ni roha doi molo tu pedi hatai krisis ekonomi boy do hita memikir honi alai no perlu dihita bagaimana kita bisa mengolah meningkatkan perekonomian kita ruasnya HKBP yakin do hami jaka krisis ekonomi nok salpu gudang do kana masa di tonga-tonga ta alai bodoh hita sudi di bagas pos ni roha merdalan di parngulot tasiganu pare jala iman ata harapkon di 2020 di bagas pos ni roha mahita kamang dot tamuinang asa marhite honi martaba-taba madihita kalas ni roha dot akahipason molope di bagas bornginon rapita dot dopui eporus alai tuari marsugo pe anggo opung mangalihob barita nauli dihita bapos doroha isoddo pehita marsugot sudah marpungu mabigay barita nauli na nagsipasaton nyupuk tu hita di Januari 2020 atong horas mahita saluna horas manang hamu akka pangarato nami nang sahak di Piarajon adiga kamu mula set tonga-tongani hutatta toktong ma tuhatta namad dongani hamu. Selamat malam marihita, selamat menjelang tahun 2023. Horas. Marede mahita.
Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramoti ati-ati doho pikiramuna marhite Kristus Jesus Tuhan si palua hita. Amin. Di hamba manami do ina nami hatani tu hatta nagabetur pucabita di bagasan Borginon di perpunguan ujung ni tahun 2022. Imana tersurat di rompit du 10 sada memukasian ayat 30 sahak rodi ayat 36. Hujahama tuhita saluhukna radimahamu manangihon rom 10 sada memukasian ayat 30 sahak rodi ayat 36. Bagasnai atong hamoraon hapistara doho parbinotuan di debata naso hasigata do akka uhumna jalan naso habogasa do akka dalanda ay ise dung uboto rohani Tuhani ise manuturi ibana ise mangalihon parjolo tu ibana asa dibalos tu si ay siyan ibana do saluhu na ro marhite-hite ibana jala marhapatia tu ibana do sa sudinai di ibana ma hasangapon saliling-liling na. Amin. Lausucahahum ma di bagasan hati Indonesia. Oh, alangkah dalamnya kekayaan, hikmat dan pengetahuan Allah. Sungguh tak terselidiki keputusan-keputusannya dan sungguh tak terselami jalan-jalannya. Sebab siapakah yang mengetahui pikiran Tuhan, atau siapakah yang pernah menjadi penasehatnya, atau siapakah yang pernah memberikan sesuatu kepadanya sehingga ia harus menggantikannya? Sebab segala sesuatu adalah dari Dia dan oleh Dia dan kepada Dia. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Ima hatani tuhatta. Dia maka dongan di bagasa Borginon nunga masuk kita tu ujung di tahun 2022. Songon nasomal di tonga-tonga di huriat HKBP marpungu do hita di gereja di bagas joro laho patupa ibadah. Nunga tabulus 365 hari di tahun 2022. Mamukamay siya tanggal 1 Januari 2022. Sahatu sadarion tanggal 31 Desember 2022. Jala satokin nai salpohonot tama tahun 2022 on asima rohani Tuhan bongok mahita tu tahun nai baru tahun 2020 tolu. Margati mamuse tahun di tonga-tonga ni parngulota. Hamaka dongan hal itu menunjukkan bahwa waktu terus berjalan ke depan. Waktu tidak pernah mundur ke belakang. Waktu juga tidak pernah berputar-putar. Molo sadario tanggal 31 Desember 2022 dan mungkin behita mulak tu tanggal 30 Desember 2022. Molo satokin nai bongot tita tu tahun nai baru 2020 tolu dan mungkin behita mulak tu tahun 2022. Ala torus do mardala tiki tujolo dakya mulak tupudi. Hamak kadongan satu hal yang harus kita sadari sebagai manusia ciptaan Tuhan, semakin lama kita berjalan di dunia ini atau semakin lama kita hidup di dunia ini, sasitongna lam jonok dohita tu ujung ni ngolutta. Kita semakin dekat ke akhir hidup kita. Lam lele kita mangolu di portibion lam jonok dohita tu ujung ni ngolutta. Dos doi molo mardala kita siat tarutungot tu Medan, manang nomor mobil pribadi pay, manang nomor bus pay, manang nomor sepeda motor pay, lam lele kita di dalan, lam jonok dohita tu tujuan. Songonido nang perdalanan ni ngolutta di portibion, lam lele kita mangolu di portibion, lam jonok dohita tu ujung ni ngolutta. Lau songonido nang perdalan ni ngolutta di tahun 2022 naung tabolu saliling 365 hari na mulai tadalani siyan sada Januari 2022 lam lele kita mardala di tahun 2022 on lam jonok dohita tu ujung di tahun 2022 on. Ima di bagasan Borginon masuk kita tu perpunguan ujung di tahun 2022. Dia mau manami do ina nami sasitongna pergantian tahun itu bicara tentang waktu, pertikian. Jala molo di bahasa Yunani,
di hata gorik adong dua hata taringot tu waktu dia mai na perjolo ima kronos lapatanna kronologi waktu dimulai dari detik ke menit, dari menit ke jam, dari jam ke hari, dari hari ke minggu, dari minggu ke bulan, dari bulan ke tahun dan seterusnya. Bahkan pergantian tahun juga itu adalah kronos, kronologi waktu. Mulona tahun ini 2020 sada, tahun 2022, tahun nanengro 2020 tolu, dungi tahun naimuse 2024 itu adalah kronos, kronologi waktu. Dungi dapat dua hon ima kairos, nomor lapatan kesempatan. Adong do lagu rohani judulnya hidup ini adalah kesempatan. Didok disi kesempatan untuk melayani Tuhan. Tiki hipas do pehita, tiki poso do pehita, tiki gogo do pehita, naing melayani Tuhan. Dalam arti memakai kesempatan dengan sebaik-baiknya karena kesempatan yang sama belum tentu datang dua kali. Partikiani natabolus di perdalanan ningolutta di Portibion itu adalah anugerah dari Tuhan. Pasu-pasu ni debatado partikiani di ngolutta. Alanido ka mengenang dalam kaitan tu lapatan ni waktu manang tikin na paduahon ima kairos namar lapatan kesempatan di paingot tuhita. Asa tapakke tiki na pinasaha ni debata doho denggan hobar tulomo ni roha ni debata melayani Tuhan dan melayani sesama manusia. Hamak kadongan jojok do di tonga-tonga ni huria molo mangaririt calo situa saya dong namar sidalian poso do piawamang repot do pekarejo godang do pesiulaku di kantor jolo paciuma asa gabe calo situa. Hamaka dongan dan apa langsung oni lapatanna molodidok hidup ini adalah kesempatan untuk melayani Tuhan. Justru ketika kita masih aktif bekerja, justru ketika kita dalam kondisi sehat, justru ketika kita masih aktif dalam pekerjaan kita sehari-hari, Tuhan berharap supaya kita melayani Tuhan, mamakai tiki doho dengan hobar tulomo ni rohani debata. Nuai kita di ujung di tahun 2022 molo manatap pita tupu dimulai sada Januari 2022 totui kota suku do dirita tapak do tikin na pinasahan di mata do dengan hobar tulomo ni rohani di bata taharinggas sodo mangula akau lauta taharinggas sodo madohot akau lau di tonga-tonga ni huria songor ruas ni huria HKBP PA Raja tarutungo kita ringkas do hita marminggu di bagasat taunon do tak kada asing. Itu harus menjadi pertanyaan untuk kita renungkan bersama di akhir tahun 2022 ini. Dungi muse dia mak kadongan manang tapas suasai do tikina pinasaha di mata tu hita marleba-leba do hita di ngolutta sigano pari losok do hita mangula akau lota losok do hita dia kaulau di tonga-tonga ni huriatta losok do hita nang marminggu itu juga menjadi perenungan bagi kita. Hama kadongan mula-mula kita mamereng perdalanan ningolutta tupudi sian sada Januari 2022 sahat tu sadarion tanggal 31 Desember 2022 rekod do hita mamilangi aka ari-ari ningolutta. Kita perlu menghitung hari-hari hidup kita. Sehingga saudara-saudara, momen akhir tahun ini adalah momen yang penting dalam kehidupan kita untuk menghitung hari-hari kehidupan kita. Songonan idok di parpesalmen bidusia pului. Mula-mula kita mamerek tupudi pasti do ragam akan masa natabolus di tonga-tonga ni parngolota. Tetapi secara umum ada dua perilaku hidup yang dialami oleh setiap orang dalam perjalanan hidupnya. Akadia mai. Na parjolo totuta bolus do pangalaho ni parngoluon nama baik kita marlas ni roha. Banyak pengalaman hidup kita yang membuat kita bersuka cita. Alatar pasu-pasu ngolutta, jala raga maka pasu-pasu ni debata nata jalo di ngolutta, jala dangadong nang gosa halak pesia tonga-tongata, na boy mamilangi sedia godang pasu-pasu ni debata, nang jinalona di tonga-tonga ni ngoluna. Adong do siya tonga-tongata, natabba pinoparna. Songon barita jujur tahun na jinahahon ni uluan ni huriatta
Boy doy ala manguli anakna ro parumainna tabba bilang-bilang di tonga-tonga ni keluargai muli boruna ro helana manang sorang anak konna sorang pahopuna tabba pinoparna pasu-pasu di debatadoy. Adong dosa tonga-tonga tak ra na malua siap persahiton mengalami keberhasilan dan kesuksesan di dalam kehidupannya. Lulus anak konna siap perkuliahan, itu keberhasilan, itu berkat Tuhan. Berhasil dalam usaha, itu juga adalah berkat Tuhan. Ro pangomoa dingoluna ibe pasu-pasu ni debatadoi. Tabba akasinamot dingoluna, itu juga adalah berkat Tuhan. Lau sita-sita ni halak batak doi. Songon datakas taboto adong dotulu sita-sita ni halak batak haboraon hagabiu do hasangapon. Denggan doi moloho bartulomo ni rohani di mata. Jalata hamalatehot do molo tabba akasinamot dihita. Hamakadongan godang matutu pasu-pasu ni debata natajalo di ngodutta alanido banahudok nakaningan dang habilangan di sude aka pasu-pasu ni debata natajalo isongon halak na porsia hita tu debata jala songon aka anak ni debata hita tung patut do hita madok mauliate tu debata di Pesalmen 107 ayat sada di dok madok mauliate mahamu di Jehovah ay pardenggan basa do ibana ay saliling nililing na doa sini rohanay. Patut do hita madok mauliate. Dungi muse marhite aka pasu-pasu di debata natajano di ngoluta tamado hita mamuji debata. Di Pesalmen 103 ayat 2 di dok puji ma Jehovah alito dikku jala unang tung halupahod dengan ibasana sudena. Jala marhite-hite aka pasu-pasu ni debata natajalo di ngoluta tamado bainotai gabe hasangapo di guar ni debata. Ido na disungguli tu tonga-tongata marhite-hite hata ni turupuk jamita di bagasa bornginon na hucahahon nakaningan tu tonga-tongata terlumubi di ayat 30 takasdo di sididok ay sianibana do saluhu na ro marhite-hite ibana jala marhapatia tu ibana do sasudenai di ibana ma hasangapon saliling lilingna. Sude aka pasu-pasu ni debata natajalo di ngolutta naing gabedalatta laho pasangapon debata. Hamakadongan hobartusi unang taetong terpasu-pasu ngolutta alani gogotta jala unang taetong terpasu-pasu ngolutta holan alani haburjotta ala ikot takas do tahaporsiai ala asini rohani debata doi di ngolutta. Sola gracia anugerah Allah di dalam kehidupan kita. Hama kadongan totu dakolan las niroha natabolus salilik tahun 2022. Mula-mulak kita tupudi dakolan las niroha namasa di ngolutta. Totu tabolus doha maolon itu juga merupakan realitas atau kenyataan hidup yang harus dihadapi oleh semua orang tanpa kecuali termasuk orang yang percaya kepada Tuhan juga harus menghadapi pergumulan hidup. Songor ruas di huria pehita totu adong doa kahamaulon natabulus di tonga-tonga ni parngulutan ati adong dosa tonga-tonga tanamar sahid di tahun 2022 ati adong dosa tonga-tonganya na kota na mengalami kegagalan dia ka persikolan nabi dia ka usaha dia ka pertiga-tigaan ati adong doa ka persoalan di tonga-tonga ni rumang tanggat tabi. Tentu ada cita-cita yang tidak tercapai di dalam kehidupan kita. Tentu ada keinginan yang tidak tercapai di dalam kehidupan kita. Bahkan ada yang harus kehilangan anggota keluarganya karena kematian. Dan itu bisa membuat kita kecewa. Pwede mabek kita marsak jalan madele huhut tu matangis. Hamaka dongan itulah kenyataan hidup. Walaupun kita orang yang percaya kepada Tuhan, kita juga diizinkan oleh Tuhan menghadapi kesulitan-kesulitan hidup. Jala hal si songonido na mewarnai perjalanan ngolutta di Portibion. Ada gagal dan sukses, ada suka dan duka, ada tawa dan tangis. Jala ido na hatidak kon Raja Salomo marhite buku Parjamita bidutolu ayat sada sah rodi ayat walu. Takas do di do ibana di si luhut na di hasyanganon martitibedo di do ibana
di buku Parjamita bidutului adong do tikina hita tubuh tu hasyanganon, alay adong do tikina hita meninggal kok kasyanganon, adong do tikina hita papunguhon arta di pertibion, alay laos adong do tikina hita mabolokon arta di tonga-tonga ningulutta di pertibion, dan lain sebagainya. Dakola papunguhon alay doho do mabolokon, dakola mekel alay uno do sipata ro partangisan. Tidak hanya mengalami kesuksesan, tetapi kadangkala kita juga diperhadapkan dengan kegagalan. Hawa kadongan na mangihut narikot pa husor-husor di bagas rohata molo nuaing marpung hita di bagas joroon di ujung ni tahun 2022 dalam kaitan menghitung hari-hari kehidupan kita. Kita patut mengadakan evaluasi. Kita patut mengadakan evaluasi, mengevaluasi banyak hal dalam kehidupan kita, mengevaluasi diri kita sendiri, mengevaluasi perjalanan kehidupan keluarga kita, mengevaluasi pekerjaan kita, mengevaluasi usaha kita, mabain ruji-ruji. Sungguh dia do patu pahon evaluasi. Adong dua hal. Na parjolo molo didok evaluasi lapatanna molo taadopi kegagalan di tahun 2022 di ngolutta manang di keluargata, manang di usahata, manang di karejot tapi kita evaluasi mengapa kita gagal, apa yang menyebabkan kegagalan, apa yang menyebabkan sehingga terjadi kegagalan. Dan setiap orang yang mengalami kegagalan perlu belajar dari kegagalan, bukan lari dari kegagalan. Saudara-saudara, orang yang belajar dari kegagalan katanya akan mengalami kesuksesan karena dia tidak takut dengan kegagalan. Aladido dia makamanami inanami, banyak perusahaan di akhir tahun ini mengadakan evaluasi. Seberapa besar keuntungan yang mereka peroleh atau seberapa besar kerugian yang mereka alami di tahun 2022 ini. Molota parrohahon nasa minggon aka acara di televisi. Ada acara kilas balik. Kilas balik dalam dunia politik, kilas balik dalam dunia usaha dan lain sebagainya. Ruji-ruji doi. Evaluasi doi. Langsung ini do di tonga-tonga di huriat HKBP. Di jahahon do barita jujur tahun. Songon najinahahon di uluan di huriat na kaningan noktakasta BG di tonga-tonga ta. Itu juga bagian daripada evaluasi. Artinya saudara-saudara, kalaupun di tahun 2022 ini kita mengalami banyak keberhasilan, banyak kesuksesan, kita juga perlu mengevaluasi bagaimana mempertahankan keberhasilan, bagaimana mempertahankan kesuksesan, karena pada dasarnya mempertahankan kesuksesan itu jauh lebih sulit daripada merebut kesuksesan. Imana paduahon mengevaluasi. Walaupun kita mengalami kesuksesan, karena kesuksesan itu juga perlu dievaluasi. Kalau tidak dapat ditingkatkan, paling tidak mempertahankan keberhasilan. Itu yang perlu kita lakukan di dalam kehidupan kita. Tentu saudara-saudara, kita berharap hari-hari kehidupan kita dari hari ke hari mengalami peningkatan. Ada perkataan yang mengatakan demikian. Semoga hari ini lebih baik dari hari kemarin dan hari esok lebih baik daripada hari ini. Kita tentu berharap di tahun 2022 ini, tahun 2022 ini dapat lebih baik di tahun yang lalu 2021. Dan sebagai orang beriman kita juga tentu berharap tahun 2023 yang akan datang lebih baik dari tahun 2022 yang sebentar lagi akan kita akhiri. Bohado asabui masai di tonga-tonga di parngulota. Unang tapangasahon gugotta, unang tapangasahon pikirata. Kita adalah manusia yang terbatas, walaupun kita diciptakan oleh Tuhan yang maha sempurna. Terbatas do pikirata, terbatas do parbinotuata, terbatas do kemampuata. Alani sude akka pardalanan ningoluta, ikut tapasaha tu debata, jala songon na porsia hita. Di sude pardalanan ningoluta, ikut marhaposa kita tu debata. Poda tolu ayat 5 maddok
marhapo satu Jehovah mahosian nasa roham jala unang marpangucadiako tu pikiranmu sendiri. Hama kadongan marhite-hite aka perwakilan sa tonga-tonga ni huriat taman nama doko kata di tonga-tonga ta apalai penatakas tabigi. Boydo hita mabiar mangalak katujolo. Alaniaha mabiar hita mangalak katujolo. Aladak taboto ahana masa ditikinan ng ro. Walaupun ada banyak ramalan-ramalan, tetapi kita juga memiliki kemampuan yang terbatas untuk mengetahui apa yang akan terjadi di masa yang akan datang. Dak taboto ahana masa secara pasti tutikinan ng ro. Tohodo adong aka ahli ekonomi madok, tahun 2023 akan diwarnai dengan krisis ekonomi. Totu mabiar do hita disi, barbiar do hita mabigi. Tentu sebagai orang beriman kita mengantisipasi. Alai unang pabiarhu. Nang ditugiho kita asa marhapo satu debata. Iban na didok dihatani turpuk tay di ayat 30 bagas nai atong hamoraon hapistara doho parbinotuan di debata naso hasigata do aka uhumna jala naso habogaso do aka dalanna. Hama kadongan asing do dalan di debata sia dalan di colma, asing do pikiran di debata sia pikiran di colma. Boy do pikiran tamadok terjadi krisis ekonomi, belum tentu seperti itu yang terjadi di waktu yang akan datang. Alanido iban na hudok na kaningan songon halak na porsia hita ikut takasi ta marhapo satu debata di sude akka panggul mito ningoluta. Adong musemat dok 2023 akan diwarnai bencana alam gempa bumi yang dahsyat dan akan terjadi tsunami di daerah tepi pantai sampai ketinggian 29 meter. Itu juga bisa menimbulkan ketakutan. Itu juga bisa menimbulkan kekhawatiran. Alai adong do debata. Jaleko tahaposi ibana disudi aka panggul miton ni ngoluta. Tohodo terbatas parbinotoata, tohodo terbatas pangatusio di hita. Alai dang terbatas anggo pangatusio di debata. Ayat 30 di hati Indonesia takas duduk. Oh alangkah dalamnya kekayaan hikmat dan pengetahuan Allah, sungguh tak terselidiki keputusan-keputusannya dan sungguh tak terselami jalan-jalannya. Amanginang di boto debatado paru kilon namasa di ngulutta di bagasa tikyo. Songot debata maboto paru kilon namasa di ngulu ni si Hanna. Natar surat di sada Samuel biddu sadai, yang dengan sedih sambil menangis dia berdoa kepada Tuhan karena terus diejek oleh Penina karena tidak mempunyai anak. Ditangi hode batado tang yang nai jala songo kalat na porsia hita pe kopos doro hatta ditangi hode bata tang yakta. Lau songo ni nang nama satu tonga-tonga ni bangsa Israel ditiki di parhato badan di Mesir nasida dia katiki nasalpu natakas di baritaho di padan narubii. Ditangi hode batado angguh-angguk nasida. Jauh sebelumnya Tuhan sudah mempersiapkan Musa sebagai tokoh pembebas bagi orang Israel. Songoni ma debata mangula di tonga-tonga ni parngulota. Lau songoni do kamanginang di tonga-tonga ni ngulutta di tahun 2022 banyak hal yang kita rencanakan tetapi tidak terjadi. Taripu doi ko boy masa di tonga-tonga ni ngulutta, taripu doi ko boy mabain las rohatta. Tetapi saudara-saudara di sisi lain banyak juga hal yang tidak pernah kita rencanakan tetapi terjadi di dalam kehidupan kita dan itu juga mendatangkan sukacita di dalam kehidupan kita. Godang do nata pangiru tu debata alai dang dipasaha debata di ngulutta. Tetapi kita juga harus jujur. Godang do nasota pangiru tu debata alai dipasaha debata do tuhita lobi sian nata pikiri. Jala jojo do hola sada tapangiru tu debata alai di lo debata 10 tuhita. Ima debata tai. Iban na didong bagas nai atong hamoraon hapistaran dohot parbinotoan di debata naso hasigata doaka uhumna jalan naso habogaso doaka dalanna ima hadirion di debata alanya kamanginang
iko saha mahita tu pangatusion nasa sitong na parholong rohan na sumalid do debata. Basa hudok songori. Mula-mula kita tu pada narobi tungolo ni bangsa Israel, ay jojo situtudo bangsa Israel merdosa tu ado pani debata. Jojo situtudo na sida manudal hot debata, marsop pado na sida tu kanaganan, mabenjut rohani debata, dungi di hum debata do na sida, alay na taboto marhite-hite barita nauli dang manotong debata di bagasan uhumna, marpamuati do rohana, ubalga do holongna, sian rimasna. Jukat bangsa Israel tu debata, anggo secara logika ni hajol maun, dekon rasip pono ni debata mana sida. Tetapi tindakan Tuhan sering melawan hukum logika kemanusiaan. Justru merpamuati do rohani debata tu bangsa Israel na mangulahod dosay. Alanido ka manginang ubal gado holong ni rohani debata. Nang dingolut tape ubal gado holong ni rohani debata. Jalaido naik kon mangalehot tu hita pos ni roha mangalak ka tujolo. Ngata pesta ho pesta Natal. Marningot da disuruh debata anak na Tuhan Yesus tutong-atongan ni portibion. Patuduh kolong na do itu hita. Alanido takas di baritaho di Johannes bidutulo sa plonomia songono do holong di rohani debata di portibion pola do anak na nasasada di lehon asa unang mago gadup na porsia di ibana alay asa hangoluan na saliling nililing na di ibana. Ima balgani holong ni rohani debata. Holong do rohana tu hita. Jala ima pos ni rohatta mangalak ka tujulo. Jala naing ma sudi perdalanan ni ngolutta bain hasangapon ni debata rodi saliling nililing na. Ala naung di pasu-pasu debata hita. Ala naung di pelua debata hita. Manoktong ma holong nai miad di ngolutta. Jala hotma taha porsiai bagas ni hamoraon hapistaran dohot parbinotuan ni debata maddongani mangaramoti perdalanan ni ngolutta. Amin martangyak kita. Jehovah de mata amanami na marhabangsa di banua gijang na hutadahami marhiti anakmu Jesus Kristus si paluang ulunami. Tamado kami madok mauliate. Tama mamuji pasangapon guarmu na badiyay. Disude dengan ibasam asini roham na pinasahakmu di ngulunami galup marsada-sada. Songoninang di tonga-tonga ni keluarga nami be. Jala songoninang di pardalanan ni Huriam HKBP na boloni. Terlumobi dengan anon HKBP Pia Raja Tarutung. Hupakilalaho kami do pangaramotyomu mangarorot ngulunami. Hupakilalaho kami do pasu-pasum nagodang jala dakka bilanga di pardalanan ni ngulunami saliling tahun 2022. Jala di ujung ni tahun 2022 huhamalati ho kami do barita nauli natol has tu tonga-tonga nami na mangalehot tu kami pos ni roha mangalakka tujolo. Anggiat ma Tuhan tok-tok ko madongani hami marhiti-hiti toddim ima tod di porbadia. Patari parhami tu tahun nai baru 2020 tolu laho manal puhon tahun na buruk 2022 jala paso-paso manang ngulunami di tahun nanengro. Ramoti hami disudia ka panggulmito ni ngulunami dongani hami mangulak kaulaon nami paso-paso na niulan ni tangat doho pikiran nami asa dalam may manariho nakanariko di ngulunami siganupari. Paso-paso Tuhan kanub keluarga asa toktong lehono mo hadengganon kebahagiaan doho sukacita. Ramoti akan namardongas saripe asa toktong mian holong nasyakko di tonga-tonga nasida. Ramoti akan natoras manugunugo akan nakon na Bartolomo ni Roham. Ramoti Tuhan aka anak kon na pinalumihom mo di tonga-tonga ni ganup keluarga. Lehon rohan na burju. Asa gabi anak kon na burju. Gabi halomua di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni huria, songoninang di tonga-tonga ni masyarakat. Asi roham pasu-pasu manang huriam dengan anon asa toktong di bagasan hasadaon laho majalahi pasu-pasu no balga jalan no muli tu akatikin aneng ro. Pasu-pasu aka parhalado partohonan laho makobasi maparmahani aka ruas di tonga-tonga ni huriam dengan anon parbisuhi jala parmaloi nasida. Aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton asi roham Tuhan lehon hamalumon marhiti-hiti pangubation ni nasida
homa na mangalehon hahipason ni partodion mulutukpe di luaso masa parsahiton ni pamatang di ngoluna. Pasu-pasu Tuhan nang akan na mangadupi hamaulon asa toktong marpakirimot tuho pabuadak ya ho pasubuhok kami di tonga-tonganya kahamaulot do parukilon na masa di ngulu nami alay manoktong do padongan mu di ngulu nami alania de bata molo hucalo hamya ka pasu-pasu syakko paingok mahami laho pasangapon guarmu na bediyai jala digijang ni sudin na hupangido hami ho mamanesa dosa do pangalasyon nami asa toktong tamahami di dopamu hola di bagasan jala marhiti guarni anakmu Yesus Kristus martangyak kami. Amin. Di bagasan lasni roha taparadi ma peliata tapasaha ma peliani marhiti ede nomor 504. Dia
pasahak mapeliat tatua dupan di bata martang yak kita. Ali di bata manami na di banua gijang, hodo haroruan di saluhut si lehon-lehon nadinggan dohot nasaw di bahasa na mau diutus. Hupasat hami masya na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di julum. Pasu-pasu may jalan ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehom mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang, sa ipinurbadia magwarmo, sa Roma harajawmo, sa South Malomo ni Roham di banua tongaw sungon na di banua gijang, lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari, sa madosa nami sungopane sa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangagu. Mulak mahamu di bagasa dame jalo hamuma pasu-pasu siya Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodapkot Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Di dopakot Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasar homa damena tutodi munabi. Aka mang inang songonima ibadah di ujung tahun berginon mas jalangan mahita tua kenai labungta jala Roma ita mersugut musai pukul sia tu lepulu horas madihita so jalan just tak apa situ ada jalan